Mungdan Madu gaw Karai Kasang rai nga ai. Mungdan jaw ai mung Karai Kasang rai nga ai. A lu ngwi pyaw chyeju hte hpring ai, wunli lun lu wundan pru ai, awng dang kabu gara mai ai manap rai nga u ga. Anhte KBC, Muna Online TV manap hprim hpram mungga lamang hpe e, dai hpawt chyeju jan manap hta e, nu wa hpung shan hte rau sha bai, Karai Kasang a mungga garan kachyan myit mang lu na re ai majaw, anhte hpe chyeju nnan, nhtoi nnan de woi lakawn wa ai Karai Kasang a mying ningsang grau htum a nga u ga. KBC shingwang ting na tsawra ai nu wa hpung shan ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Tsawra nu wa ni, dinghku ngu ai ngang yang she, amyu ngu ai ngang mai ai. Dinghku ngang amyu ngang yang she, mungdan ngu ai ngang grin mai ai. Hta n-ga na, dinghku ngang yang she, nawku hpung ngu ai mung ngang grin mai rai nga ai. Dai hpawt gaw, manap hprim hpram mungga, mungdan gaw gap ai dinghku tai ga, ngu ai mungga hte chyawm n-gun la na hku re. Shinggyim masha ni labau hta anhte yu ai shaloi, mungdan ngu ai rai n nga yang, amyu ngu ai nga ai. Mungdan amyu ngu ai rai n nga yang, dinghku ngu ai nga hku re. Hta n-ga na, nawku hpung ngu ai uhpung uhpawng rai n nga yang, amyu dinghku ngu ai shawng nga ai hku re. Shawng ningpawt nga ai gaw dinghku rai nga ai. Dai ni majaw dinghku ngu gaw, shinggyim hpung hpawng a matu, shinggyim masha nga pra sa a matu, grai ahkyak ai npawt nhpang hkridun rai nga mali ai. Mungga langai mi hpe shawng anhte chyawm hkam la ga. Tara Jahprang laika, daw kaba 5, kaji 33, nanhte madu sha na marin dai mungdan hta nanhte hkrung nga lu nna, nga mu nga mai na hte asak galu malit ga gaw, nanhte a Karai Kasang Yehowa nanhte hpe hkang da ai lam magup hta nanhte hkan sa lu na rai myit dai. Anhte chyum labau hta, chyum mungga hta, amyu ngu ai masat la ai Abraham, Isak, Yaku ni hte seng nna, grau nna gaw, le, Egutu mung e shaning 400 ning jan, i, sa du sa nga kaw na law htam wa ai hpang, Karai Kasang a yaw shada lam gaw, amyu ngu ai masat la ai lam a yaw shada lam, shi de ga shaka tawn da ai lam a yaw shada lam mahkra hte gaw, mungdan de na matu re. Hkanan mungdan de na matu. Dai ni du, majan pa naw rai nga ai, timung mungdan de let, majan gasat ai re. Karai Kasang a myit ra lam hpe, dai ni anhte myi npu e, anhte mu nga lu ai hku re. Tsun nga jang gaw, Abraham hpe Karai Kasang amyu shatai la ai. Abraham hpe shaga la ai yaw shada lam gaw, mungdan langai de gaw sa wa na matu rai nga ai. Ajang dai mungdan langai de gaw sa wa na hkrun lam hta yu ai shaloi e, amyu masat la ai hpang e, Karai Kasang de ga shaka da ai hpang e, shalaw jahtam la ngut ai hpang e, dai amyu hte seng ai tara mahkra hpe bai Karai Kasang masat ya ai. Tsun nga jang gaw, Egutu mung kaw na Israela amyu hte woi pru wa hte seng na tim yu ga jang, makam langai hta sha, Yehowa hpan madu hpe nawku na matu, anhte hpe hkang jaw mi, ngu nna, Egutu Hparao hkang hpyi ai, Hparao hpe hkang hpyi ai hku rai. Tsun nga nga jang gaw, Karai Kasang yaw shada lam tau gaw, mi kaw na ga ndat jaw da chyalu, ga sadi jaw da chyalu re, mungdan de gaw sa na matu re. Abraham, Isak, Yaku matu mara ni gaw, le, Egutu mung Goshen gaw e sa nga pyaw mat, mungdan hku n rai nga ai, masha ni npu e nga ai re. Aten du ai shaloi Karai Kasang gaw, shi a amyu sha ni hpe ningbaw ningla dat nna e, mayam prat kaw na woi shalawt la ai. Htan re hta mung, makam langai hta sha, kadai ta, kadai ngu wa ta? Mawshe tsun ai, Karai Kasang e, le na amyu ni hpe Karai Kasang shaga ai, i, htaw mungdan de, de kaw na matu, Yehowa Karai Kasang shaga, kaning ngu wa ta nga yang, kaning ngu na, ngai ngu ai wa re ngu u nga. Hte maren le, Hparao ni hpe hkang hpyi ai shaloi timung, Karai Kasang hpe nawku na matu, masum ya, i, hkang jaw na matu ngu rai nga. Masum ya sat ai de sa na, hpan madu hpe, htaw Abraham, Isak, Yaku ni Karai hpe sa nawku daw jau na ga ai, hkang hpyi ai. Dai kaw na mung tsun nga yang, gasat na lawt ai gaw n re, Karai Kasang e woi gasat nna ni, majan woi dang nna e, mayam prat kaw na woi shalat la ai. Dai hpang e taw gaw, dan ni majaw, makam langai hta, nambat langai gaw, Israela amyu ni Yehowa Karai Kasang hpe kamsham ai lam re, dan ni majaw, lam kaw lira wora bai nawku jang mung, i, shut shai mat wa jang, ga e ma-ut kau ai, lapu e kawa ai, awan e nat sat ai, di hkrat na i jahkru kau ai, ana ahkya ai, shanhte hpe yeng seng kau ai, Karai Kasang hpe chyu sha, dai hku nga. Dan ni majaw, Sina bum kaw du shaloi gaw, Israela amyu ni hpe tara jaw ai. Dai ni na hku tsun yang, constitution, bylaw, hkan sa na tara, atsawm sha gaw da ai tara, Israela amyu ni hpe jaw ai. Mahkra, amyu lakung, 12 hpe shi dap hte dap, shi dawng hkawn hte shi, shi hpawn hte shi, mahkra hpe asak hkun ning, lahta de na ni, hpyen hpaji n sharin n mai, yawng hpe dap atsawm hpaw nna e, gaw da ai tara, hkan sa tara, atsawm jahkrat nna she, Karai Kasang nan shanhte kaw yu dung yu hkrat nna, dai tara kaw hkan ai hta e, Madu gaw Hkanan mung de woi wa ai. Hkanan mung hte taw gaw, Egutu mung na pru ai zawn n rai sa, majan gasat let, Yerihko kaw na hpang sai re. Rai timung, tara npu hku hkawm sa ai. Tsun nga jang gaw, makam langai, garai langai, shara langai hta masat da na dai de sa ai. Tara langai a npu e sha, shanhte madat mara hkan sa ai. Hpawn ni a ga hpe madat mara hkan sa ai. Pahtau nsen hpe madat nna hkan sa ai. Dan ni majaw shanhte padang dip la nna mungdan lu ai ni tai ai. Karai Kasang a ga, Karai Kasang a mungga hte bai nhtan shai jang taw gaw, mungdan galut kau ai, shamat kau ai de re. Rai timung, Karai Kasang gaw shi ga n dat, shi ga si jaw da ai, Abraham, Isak, Yaku ni hpe jaw da ai, ga si nga hte maren, shi ga sadi hpe n shaprai kau ai, n shamat kau ai, n jahten kau ai sha, mungdan du hkra, mungdan lu hkra, dai ni anhte mu mada nga ai re law, tsawra nu wa ni. Ndai a Israela amyu ni labau hpe yu jang, Karai Kasang gaw amyu shatai ai ngu ai gaw, dinghku hpe de ya ngu gaw, nat lata na hkye la ai, mayam kaw na shalat la ngu gaw, mungdan de kaw na matu re ngu hpe, a san sha anhte mu lu ai hku re. Myit dum sadi ra lam gaw, mungdan jaw na gaw Karai Kasang re. Mungdan jaw lu ai gaw Karai Kasang re. Mi na shi yaw shada mung, amyu shatai ai mung, shi hpe nawku na mung, shi tawn da ai tara hkan sa na, shi san tawn ai hpawn ni ga madat na, mahkra hte yaw shada lam gaw mungkan n tsa ai. Yehowa Karai Kasang wa shi a mungdan hpe mu lu ai hku de kaw na matu, lajang ai hpe anhte mu lu ai hku re. Mungdan madu gaw Karai Kasang rai nga ai. Mungdan jaw ai mung Karai Kasang rai nga ai. Ana ya Madu Yesu Hkristu hta shaga la hkrum ai kadai amyu ni rai timung, mungkan ga n tsa ai. Shaga la hkrum ai dai amyu ni mungdan lu wa ma ai, de kaw wa ma ai hpe, dai ni anhte mungkan ga n tsa ai. Shangai wa mungdan i, kanoi lahkawng tsa rai wa sai. Yawng hkra hte gaw, malawng ngu na gaw, Karai Kasang a shaga la hkrum ai Madu Yesu Hkristu hta amyu nnan bai tai ai ni a woi awn ai hta, ni mungdan de kaw sa wa lam hpe anhte mu lu ai hku re. Jang Madu Yesu Hkristu hta mung amyu tai nna, dinghku hpe atsawm sha woi sa wa na hte seng na mung, Yesu gaw aja awa, madu jan madu wa ga sadi, sadi dung na matu, dinghku hpe n mai amya kau ai lam, dinghku brun jang, mungdan brun sai, dinghku hten jang, mungdan hten sai. Grai ahkyak ai lam Yesu gaw tsun matsun wa ai re. Dai re majaw, Mawshe tara lam hte seng na tsun timung, Madu Yesu Hkristu gaw shawng ningpawt e, Adam yan Ewa yan hpe Karai Kasang gaw garep nra sharum, shabung nna, tsawm sha dinghku hpe shangang da n re ni? Dan re majaw, madu jan madu wa, dinghku hpe atsawm sha, dai gaw mungdan a npawt nhpang rai sai. Dai ni anhte myu sha ni mung, mungdan hpe de gaw ai dinghku rai na matu, dinghku ngang yang she, amyu ngang na, dinghku ngang yang she, mungdan ngang na, dinghku ngang yang she, nawku hpung mung ngang na. Hpa majaw ngang, dinghku law law, tsawm htap ngang gring ai dinghku law law hpe de da jang she, hpung ngu ai mung, bawng ring ngang grin ai rai nga ai. Dinghku law law bawng ring ai law jang she, mungdan mung galu kaba bawng ring ai rai nga ai. Dinghku brun sai, dinghku hten sai kaw na gaw, nawku hpung ngu mung n pyaw. Hpa baw uhpung nhpawng magam bungli mung awng dang sa wa na lam hta, mahkra dut dang ai lam byin nga ai re. Ndai lam hpe myit dum na mung, anhte mungdan gaw gap ai dinghku ni tai hkra mung, dai ni ten hta anhte sharai na, shading na, Madu hta hkan sa na matu ahkyak ai hku re. Hkristu shaga la hkrum ai anhte amyu sha ni, dai ni anhte dinghku ni mung, makam langai hta sha, madu langai hta sha yaw, bai na, shara langai hta sha, hkan sa lam tara langai hta sha, dai ni anhte gaw, dinghku hpe shangang sa wa, hpung hpe shangang sa wa, uhpung nhpawng hpe shangang sa wa, mungdan hpe shangang sa wa na matu, grai ahkyak ai lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu nan mung, shi akyu hpyi nsen sharin ya ai akyu hpyi hta, Mahte daw kaba 6 kaji 10 hta e, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa mung dik wa u ga. Ndai lam yu ga nga jang gaw, mungdan nga sai kaw na gaw, dinghku law law rai nga, mare law law hpe hkying gumdin da ai. Dai majaw, dinghku hpe atsawm sha di gaw ai npawt nhpang gaw, mungdan gaw gap sa wa na matu rai nga ai, ngu na dai ni mu lu ai hku re. Shi hta anhte madat mara ai lam, shi hta anhte myit hkrum myit ra ai lam, shi a mungga hta madat mara hkan sa ai lam nta masha ni yawng gaw, madu jan madu wa n nga, tara hta hkan sa ai, Madu a mungga hta myit hkrum myit ra ai, myit mada lam langai, tsawra myit langai, shara langai, tara langai hta sha, dumhpru dumra re hku n re sha, atsawm sha Madu hta madat mara na, ngang kang ai tsawm htap ai dinghku hpe atsawm sha gaw gap sa wa jang gaw, anhte mungdan de gaw ga rai sai. Ndai lam hpe dai ni anhte dai hpawt manap hpring hpra mungga hta jawm n-gun la sa wa ga. Dai rai na, tsawra nu wa ni, anhte nanhte langai hpra dinghku gaw, amyu hpe gaw gap ai dinghku, mungdan hpe gaw gap ai dinghku, nawku hpung hpe gaw gap ai dinghku tai na, Karai Wa sumsing e myit dik ai hte maren, ga ntsa myit dik ai mungdan hpe matut na gaw gap sa wa ga, dinghku hpe shangang shakang sa wa ga, dinghku hpe grau na jahkum tsup ai hpung masha ni tai wa hkra shakut sa wa ga. Dai ni tup na anhte asak hkrung hkawm sa lam mahkra hte gaw, Madu mungdan gaw gap ai lam rai nga u ga. Dai ni tup na anhte nta masha ni a galaw gun hpai magam bungli mahkra hte gaw, mungdan gaw gap ai lam hta rai nga u ga. Dai hpawt, manap hpring hpra mungga hta na la lu ai, shang lawm nga nu wa hpung sha anhte yawng mung, anhte nan, na nu wa ni dinghku nan, na hkum nan, Madu Yesu Hkristu a mungdan rai sai, Karai Kasang a mungdan rai sai, ndai hpe grau nna, shangang shakang nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai, Yehowa Karai Kasang wa sumsing e myit dik ai hte maren, ga ntsa myit dik lam diktup wa hkra, dai ni nang ngai anhte yawng hkra hte gaw, Madu a mungdan hpe gaw gap ai lam hta myit hkrum myit ra shakut shaka sa wa ga law, ngu nna, manap hpring hpra mungga hpe ndai hte hpung tim ai hku re. Tsawra nu wa hpung sha, kun dinghku shagu gaw, mungdan hpe gaw gap ai, kun dinghku shagu gaw, amyu hpe gaw gap ai dinghku ni tai na, Karai Kasang a mying tsang hpe shagrau sha-ai dinghku ni, hpung sha ni tai sa wa ga. Yawng a ntsa e, Madu kaw na ngwi pyaw simsa kabu gara chyeju shaman ya u ga.